My beautiful people, e don burst o, e don burst, my people. Hey, Sophia Momodu in the mud. My people, I don tell una say this lie wey be say Sophia Momodu dey take feed im fan, eh? One day, one day, shall be one day, e go dey exposed. Yes, so my beautiful people, the secret wey be say Sophia no gree come outside come tell im fans, eh? The thing don come outside for public now. Hey, hey, my people, no be small thing o. That im fan wey be say e dey feed with enough lies, wey e no go open mouth tell them truth for wetin dey happen for her life, tell them why she stuck to Davido like say na another person no dey. That reason don finally surface o, that reason don dey in the open, my people. Abeg, if you just dey come across my video for the first time, click on the subscribe button wey dey below to subscribe to my channel, and please don't forget to leave your notification bell on, so anytime I post new video, you'll be notified. My beautiful people, hey, the people wey be say I dey pity pass for this matter be Sophia gullible fans. People wey she no dey gree tell truth, but they go still come outside dey fight for am. They go dey fight, "Sophia is an independent woman. Sophia is this, she's a good mother taking care of her daughter alone." Hey, independence my foot. Independence don fall yakata for ground. People, make I tell una the truth. The thing, if Sophia na really an independent woman wey go take care of her daughter, take care of herself alone, by now she go don move on. She no go know say Davido dey. She no go still dey serve Davido court paper say make you come take care of your pikin, when she know say she be independent woman, she get that money, she fit take care of her daughter. Na because of say everything about her depend on Davido. I don dey tell una say if Davido no dey for Sophia life, eh, Sophia na nothing. Which brand wey she dey influence? They say na influencer na she be. Which brand wey she dey influence? Even the brand wey she dey influence sef, hey, allegedly o, we don hear say they no gree again, they no gree sign the paper again. That, wetin be that energy drink brand wey be say she dey influence? Wetin we dey hear now be say those people don cut the contract wey she get with them, allegedly o, my people. They no gree renew the contract again. You know say if you dey under contract with them, after the first contract wey una sign, they go fit renew am or they go fit cut the contract. So for Sophia now, they don cut the contract wey be say they get with Sophia, my people. Make I burst una bubble. All those contracts wey be say Sophia dey get with all this brand, eh, na just because of Davido. Hey, hey. Na Davido. Shebi una dey listen now, una dey hear this thing wey I dey talk. Na because of Davido, na im all those brands dey call Sophia make she come influence for them. If no be because of Davido, nobody, nobody, I say am again, nobody go know Sophia, nobody go call am make e come influence any brand or anything. So now wey be say this brand don terminate their contract, hey, Sophia is on her own. And you know say she get this contract because of Davido. And she no fit kuku call Davido, una know now. The kind rift wey she get with Davido for now, she no fit call Davido. And she no fit try call any of Davido family, anybody for the Adeleke family. Like I tell una, most of them don block am. If she like, make she call them from today till tomorrow, eh, the number no go even connect at all. And she really, really needs somebody from the Adeleke family to come help her go talk with this brand, so they go still collect am or still continue with the contract again. My people, na here yawa come dey. Who Sophia Momodu wan call now? Who she wan tell say, "Abeg, go help me talk"? When she no fit call anybody for the Adeleke family, and she really needs them to help her talk. Now, my people, una remember say this Davido cousin wey dem dey call B-Red, B-Red wife, I don tell una for one of my video. If una go through that my videos, go see am. B-Red and B-Red's wife, wey be say two of them don separate, but una know say they don come back together now. She don run come back after she don go test wetin dey outside, see say she really need the Adeleke family. She run, run. No be person tell am say make she run come back to the life of B-Red. So una know say that B-Red wife and this Sophia na very good friends. So she come remember say, "Ah, I fit try this person o." Na so she take night o, my people. This one no be morning call, afternoon call. Na for night wey people no dey expect her call, na im she call this Davido cousin wey be say na governor son. E come call am say, "Abeg, I wan make you help me talk with Davido." Na im the cousin dey surprise because e no dey expect that kind call. E no dey expect say the Sophia go call am. Na im e come dey surprise, come say, "Wetin happen? Why you dey call me at this time?" Na im come say, "Abeg, abeg, this company wey be say I be brand ambassador to for this energy drink, they send me email now say I wan terminate the contract wey be say I get with them, and I really need that contract. I wan make I send that mail to you so that you go fit read am. Help me talk to Davido so that im go use im connection to get that contract back for me." So my beautiful people, na so Sophia Momodu take tell Davido cousin say make e help am, make e help am beg Davido so that Davido go fit help am renew the contract with her connection. My people, this is our independent woman wey talk say she fit do everything by herself. Now she don finally need the help of Davido. But una know say no be all those kind thing na im she dey carry come for social media. Na the one wey be say her fan want to see, na im she go carry come social media. All those backyard call wey she dey always make, all those underground call wey she dey make, we no dey ever hear that one for social media because she know say her fans, she go lose a lot of her fans if they get to know say she dey go backyard dey find Davido help. All these brands wey dey call these people, una think say they no get sense. They get sense. They know say enough negative vibes dey really follow Sophia Momodu, and they no want make her negative vibe affect their company or affect their product, because most of these Davido fans, na dem dey really take this energy drink. So some of them fit vex say, ah, this energy drink wey be say Sophia na the brand ambassador, say they no go take am because of Sophia, you know that kind thing. So nobody wan lose, nobody wan lose for im own. Na why most of these companies no go gree renew the contract wey be say they get with people wey dey bring negative vibes to their business. So now wey be say Sophia Momodu dey find person wey go help her talk with the brand so they go renew the contract wey e get with them, make all these her gullible fans wey dey follow am, make they go help am talk. Or better say, all these her supporters wey be say they dey outside, make they go help am talk now. Why you still dey call Davido? You still need Davido. You know very well say you need Davido, but you no gree am access to see im pikin. You know say wetin dey, you want Davido connection, say Davido get the connection wey you want. Wetin dey there for you to gree for joint custody for Davido? You no gree, but you want make Davido dey take care of you, dey take care of your pikin. Laye, Davido get twins now. E don marry, e be married man. Make Sophia go rest for where Davido dey. Make e go rest and leave Davido and im family alone. Alright, my beautiful people, wetin una think concerning this video? Our comment section dey open. If you know wetin you think, make you go there, go give us your own opinion concerning this matter. Don't forget to like and share my video. Always like and share my video, and click on the subscribe button if you never subscribe to this channel. Thank you for watching, guys. Love you.